Ne pro tio, ke mi perdis la tordilon. Mi volas lunon, ĉar tiu estas nebula. Mi plenumis ĉiujn eblajn aferojn. Al la luno mi unue komencis fari la sunon, ĉar la luno brilas nur per la suno. Kun la suno, la luno povas brili. La suno estas projektilo kun flamo. Kun fokuso de la lumo de la flamo kaj projektante ĝin sur la sfero, kiu fariĝis la luno, ĝi brilos. Kiel la unua bildo, ĝi fariĝis konusa ombro farita el speguloj kaj bruligi la fajron per kandeloj enen. Tuj mi faris prototipon, sed ĝi ne povas akiri sufiĉan brilon. Ŝajnas, ke ne estis sufiĉe brilo kun kandeloj. Mi ripetis farante la prototipojn. Mi provas uzi gason brulanton por levi la brilon de la flamo, sed ĉi tio nur fariĝis la temperaturo alta kaj la brilo estis nesufiĉa. Poste mi preparis alkohollampon. Ĝi estas ilo, kiu povas anstataŭigi la likvan brulaĵon kun alkoholo. Ĝi estis perfekta por eksperimentoj. Metanolo, sala, keroseno, neniu el ili bone. Mi ripete pensis eksperimentojn, kaj eĉ kiam mi venis kun plano, ke mi povas eniri en la aparaton, sed mi antaŭvidis ĝin. Se la brilo estis nesufiĉa, mi nur devas aldoni lumajn fontojn. Ankaŭ pri la spegulo, mi devas forigi komercan haveblan lumon de ĝi. Estis malfacile vidi, kio estas sub via nazo. Mi ankaŭ atingis novan materialon por la lumofonto. La karbida lampo estas tiu. Karbido estas kalcio kloruro, solida korpo, kiu aspektas kiel ŝtono, kaj kiam oni aldonas kelkajn gutojn da akvo, acetilena gaso estas generita. La gaso de acetileno enhavas grandan kvanton de parafino kaj ĝi generas flamon de alta brilo. La malavantaĝo estas, ke la uzado estas danĝera kaj multaj sultoj estas generitaj. Tiel la suno estas preta, ĝi estas nur la luno por brili. Sed kiam mi serĉis bone, la alternativo de la luno ne estis sur la tero. La lunaj modeloj havas nenion krom falsa. Kompreneble, kiam ni rigardas pli proksime al la luno, ŝi estas nur ŝtono. Mi sciis, ke estis neeble akiri la lunon. Li ne povis permesi al mono havi nervon. Dum lia vivo li estis amata reĝo. Kaj li estis la sola gaja artisto, kiu faris ĉion logikon kun unu malbona sprito. Mi volis fari mian plej bonan al li. Li estis tre malriĉa viro. Li perdis amantan fratinon kaj estis nur alvenanta helikon, kaj tiel prostituti apud li. Tiu juna ŝpionko estis tie. Malgraŭ tio, li provas tiel malfacile por sia idealo, ke mi nenion komprenis. Se vi frenezas, ĉi tiu mondo estas normala. Ĉi tiu ridinda mondo estas normala. Vi estis perdanto de la nura historio, kiu malamis mensogon. Mi pensas, ke vi bezonas iom pli bonan tempon. Nenio.